talo fa aptole le fiafi le tua la upo la fola fa manuia la mafutanga nei mo nei e misi mai mo mai so staff le langi fa malama wala e misi lo finangalo le fiafi aua le yese tangata e fa pe ona alu pongi sai le la langi o mato yai e le malama i lo finangalo e misi le fa sinonga la wafia pa ia so i fu mo le ola misi fo ta upo le oina le fiafi pe so ni mai lo nga pa ia fa malama o tangata le me moni la o wafia pa ia le tulanga i le mato mo ino le ola e fa va e tasi dava le ala ai misi le au nga o nga luenga lo mato fa ia le au fani fa seina i matou tulanga i luenga matou te manatu o le awala le matou te maua le ola e whaawang le la whaamalama i le fiafi nei le tua le ese o ngā luenga ma le lofa tu noa praise versus our works o le talo whaapitoa whaamanuia le mafutamai o tangata whaamanuia le nei mafutanga lo matou atua whaale a maina se nganga whaalabilabi le mana le suafo Yesu Kiriso a mai an nei po o le inga i fo yatu ya te ona lo suafo Yesu a langa le whanawa le atua amen la whaamamalama le pole stasio mea te le i le fioma pa ia le atua ia umai fo le fiafi le ngata tatu mafutanga nei ia nofo pele truth nei po le memory nei lo roto ma fa malama lo tangata le memory nei mai fo mai mo mai le ese senga le mele o nga ruenga lo fa ia mo le atua ma le rofa tu no le atua le te fa ola nai o menga lua ma kwa ese the grace of God and your works for God wa nga ruenga le fa mo le atua ia umai le fiafi nge wa malama ma e fo mai mo mai wa le tangata le fa pea o nga ruenga ke sawa lo la fa ba afa pe o Yesu lo wala lo la fa ba fa fe la nga ruenga fe ku ya nga ruenga o yele ma fa i mo sawa lo la fa ba ya nga ruenga o la ku la nga ruenga o la fa na le nga o te sa nga ruenga pe pe lo la fa ba o le mo nga ruenga lo ngo vinga nga o nga ruenga ye fa a wala sta nga tole tunu la tunu nga ruenga amen la ku mo fa ge o Samoa e alu le malo so tanga ile ku wala nga ko lo ko nga kala ga fio langi amen al mela mangi fa malama le po le tu le fiafi o fe alu ga ye nga ruenga ye fa ye le mele ke fa wale fa sama fanga tanga tole tu ma lo fa tanga tamastima e sa ke ko fa sa pe ye fiafi ye va nga le sa ke wino ka ko uma ye ke fa sa o la pese le ke pese la fa pese o ka nga ki palau amen o la ka pia o mele ke sa wi fo mo fo ma pre fa sa ele nga to to mai mo mai au nga ruenga le ye fa mo le ali le ke nga le tanga tamastima mo fo ai mo me ai mo tanga to kan ka ye fe ola mo ka mga o mi so som ai le no malama i esa sa lua kuale ni lo langi na ke nga lue mo manatu o le wala le ke sa lo le fa ba ai ke la kurunga ke le ale ngau ele ska mai ngau angwa ko ngau punga i amen o ngala wa ye te ole ma fa fa ngale porta to ngala wista kata o ngala ngale nei umba ye fa wala vale ngai ke sa mo le manguia mo le ola fa ba ai sin ka ko wor kuspai se fa makala mo le kuspai ya po le ale wingo ka ko ngala ngai ye fa ka ko so mo fele wa mi le tua o ka ka ngaru amen ka kam fa ka ko isa le war amen pa ka so fa i fa ka ko bos eu so ya asia ale wa mi le ku e ka ku le ngaru ngala li en fa ngaru ngala le mo le ku mo na tanga ama ku la war mala ele le ya le lo wala perché mi che ma fa calcari e wongi e na wala me pe sino finka o la ngia wafe mangi se la wafe mangi fia milion ma walu ngaru ngala ku aquela kurunga uma meia o comprar meia ngaura lo ngai ko ngaura e faro le ngaura lo ngai amen a le ngaura le numa la ngai la kwa ngaura membe ngaura ala ka ruseo le faro me foi la ka ngaura me mongis au fe ka wese mo le mai mo mai ngole lai si fa makale se sengo meia o ngaura nga fai mole akua male mele ka o kuspa io le lofa tu no the grace we have been saved by the grace of God la le se mo meia la fa makala kia ki oi alo le mata pauso au nga i pelongia o se fai feau po se tangata o inga le upo le kua po i lave kala mo ya le upo le kua e fa nga ona manatu ai kia le upo le kua au nga i pelongia o se tangata o au nga le uma e fai wala vale nga ma wa lo wa ngoi nga that's a big lie and a big no eles kama ino na po a o le no na kai no po le ana le o nga fai mo le kua o nga luenga wa kele wa fai mole akua e kele sawa le ola e fa ma simple truth inga ya wa inga e ma ko fai fa au ngai fo inga me kam fai fa seta ngata inga ya ko anga petanga tanga lue mai anga lue lo tangata a fa pele ola nga e kifa fa pele ola nga ile ngasala ngama nga ya la nga luenga ala ola ile ngasala
Bangaya Wenga, I can make more far come. Manqua Congilio. If I don't know two shillow pole. Congilio Tangatanaway. The man who more like one man long you and when I find my farm and a tunga. Why? Like a poor layer, like one back as America Lapispaya. Ulia Kula, Kamala Congilio. If I'm a Kalaya Melabishi, none of Melabishi Congilio, a Missi Esu. A Missi Akoya Suau Maquafia Fiat. Es war von mir auf Afrika, ole praise ole tua. Es mama ole praise ole tua le famatu spaia. Ole unmerited favor, ole undeserved favor. Ole lo fatu no nga ole kua. Ele senga luenga e ki faya ngai e mawai. Amen. Ole praise ole tua ole lo fatu no ole tua. Ele ai ma se mea kasi ke faya ngai e mawai. Ole menga ka ole lo fatu no ole tua. Ele fa masa nga luenga le ke faya. Inga ya kisema ye ole praise ole tua. No way ya. Ole meka ole lo fatu no. Fo ai fua ba ya oe. Mereka lagu supaya tata uang asal pea ay maliwaya sumo kako lae ke ngasala pamawalunga pepero amioleanga si venalo mori abele lae ke via yang ngasala ala ngamai na fio maya yesu maliu sakalu ala nga tangata lae bu ya tangata lae fa masimo tangata lae ola tangata lalang ala maliwaya suwa ele ka fia yele kualo ngalo maliu kusapela yang ngasala tangata ay awalana ngalo fa alo Mangko menga ngo fa kula ngole praise o menga sama Yesu o le praise o le aku nga faalia e ala ya Kristo ele ai ma se sibe nga faalia me lo fatu no le tu le la ele ile kula foko feri nga kuainga mai nga sa fa kula foko fa sio ki kako ale praise o le aku nga faala inga kako na faala ngo mai la le melo le praise o le aku le ka o le tu spa ia go faala inga tato ma fu anga le ngo fa ko le o nga wema pa ngo me fa bangal me mongi le upole tuma ele mai mobile Ole fa'ara kanga le kanga ke mawama kako mawale ola e fa'ava. Ma e sawa ko le manguye fa'ava. Ole kala tu spa ia kako mawele grace for le lofa tu no le tua. Efeso 2 fa ko valu se fulu. Efeso 2 valu se fulu. Awa le lofa tu no o fa'ola ina o tou le fa tu tua. Ia. Ele mai ati o tou fo le. Kafi. Alo mona ko so kikilo mai foi ma mai moma. Pa matala tu spa ia. By grace you have been saved. Ole lofa tu no le tua wa faula ina ita to ele mai ai ele mai ele o le grace amele ele se lofa ku ele se lofa ku ole lofa tu no le tua faula ina ita to e ala le fatu tua ia ai ke riso Yesu continue la faula molus ole bea na fo ina mai ele tua ia ele ona o nga ruenga ina ne imita se tasi awa o lana lava nga ruenga ita to na faya tatou ia Kristo Yesu ina ia faya ngaruenga lelei wow na saunia na mua ile tua ina ia tatou sama vali ai tala tu spaia le fatu no faula ina tau le fatu tua ia Kristo ele ona ngaruenga ina le ia le okele mai inga ia mimika babala por tanga tafanga e kele ngaruenga e fai mole aku ele fai nga kele amene ongor kala ku spaio mete foi na to foi no mai. What you sow is what you reap. Ale mele si fa malama mo mo mele. Ole mele ka le lo ku mo le tua. Pa wale na ole a wala ke mo le life fa. It's only by the grace of God. Ele ona o ngaruenga ina ne imita setas. E ba na pa pung. Ole a pungu o ngaru mo le. Al menga le o fa ya. Ia sa ole o ngor mele. Ia sa salu aku ma e ka penga aku ba ngai o menga fai mo le ku. Ai la ko ke mau. E ke la ko kero sa o la fa va o ngaruenga o sala pasengi ai ke lele ngau fa ka fa eles ka ngaua ango ngau lele pa ka fa ngau lele ngau punga ibi ngau ango ngau aku pena e wa kili foi la wa mai fe o ngale ko mai ngalu ao ngalu mausi aisha o ile langi lo tau ile o la fa va ele o sa o ku le pa ka fa e ke le sa ngi ngaruenga e kere sao ki ngaruenga i leo lai whaua. E meme au ngaruenga pe a wha pea. Ngale ngaruea. Au leo langa i whale kongu. Amen. E pi o pāle o langa i mahaya ngaruenga. E leo ngaruenga. E lo sawa mio kongu, e lo sawa mio tonu. Oe lo ngale kuspa ia fwele la mio kongu. Oe makua pala palala. O lau righteousness le wha pea ki tangata. Le ngia wha pea. E wa o kere anga sala. Kere ai pulu na vo kere ko pa. Le ka ngakale mana to ngakela ko kele lei.
Awa nga esta nga tanga pe manatu. Lihai si dia pro le tanga tala e o nga tanga ta fasio tanga ta ka kala lo ka fa pipu. Lihai nga we fa me mo le menga ka o righteousness la nga o tanga. Aole ami o topu le tanga ta le fa pe o kile nga sala pe le tanga ta si dia pro le le tanga ta ko fu besa fa pe nga lo le tanga ta. Lihai la fa lo fer kala isa ya ko fa fa fa. O le righteousness la tanga ta o le ko nga o le mamala ka ko ami o ko mu mo le ko fa fa mo le. This is our righteousness before the eyes of God. Alo pe lai. Talo mai le vavau ele i whaalomo, ele i langona i talinga ele i wa aia mata se tasia tua wana oe, na te whaia mele lei mo le o wha moe moe i a te ia. Isaia mo wha pe wha. A wao la tātou wa meo tonu o pisipisia e pei o le ia o le mao. O sa o ngale kusina na mairi. Taru mai le vavau. Talo mai le vavau ele i whaalomo, ele i langona i talinga, ele i wa aia mata se tasia tua wana oe, na te whaia mele lei mo le o wha moe moe i a te ia. Ele isaia le su e atu le whamai, le. A wao tātou wa ngasala wa pisipisia e pei o le ie ole, o tātou wa meo tonu o pisipisia e pei o le ie ole, o le koi ngā kilo ngā le tua, mara sisila ngā le tua i la meo tonu o le tangata. Ke fiu e kau whaila wa meo kongo e pisipisia, e le. Aisha, o le kala kuspai o tātou uma o tangata anga, mai whele le roma e tonu whai purusu tonu. Roma e tonu whai purusu tonu. A wau anga sala tangata umalama. Ia. Ma o le o i le mamalu o le atua. Bai. Mai all have seen. A maka mai a kamu ma eva e kamu ma kemine kau ki hai mai. Ile sisina le atua tātou uma o tangata. A mafua mai waku makua. Lala mela ka ele ma fainga be sela wa sala sa wa me tomo merka la kuspa ya for shot ka ko le glory le tua. Kau ke leo, lo vingo le menga le fa matala le pulo le sala. O le missing tamak. La ngo se apele ku le standard. Ava pele fa merka le kua. Alu sa awa o ia ka wa ya. Alu ku e pa ui. Mela le fa merka la kuspa ya for shot. E for shot. E ke la ku ele ma le fa merka ku alu sa o ia la ku e pa ui o ka fa pepe for shot la lo i. Menga ele media criteria le ko ma le standard le ko afa pela la fa set up le ko standard ke la ko ai ke le o le la fa me kuspa ya e ka ke le o le mamalu le ko wa nga sala tanga tau. That's why we need the grace of God. Roma ono fa purusu to fa lo la le mena fa ko o le ola fa va o le me ke le fa senga luenga a o le meta o le me alofa. Roma ono fa purusu to awa o le tutongi leo le anga sala a le ola fa va o le mea foi na fua mai le atua e lo tātou walini o Yesu ke o le oti o le tongi o le a ma ko le mena forfora le ko ya kama e au ngi ro pai pe ke ro pai pe ke ro ai le fora la awa ro pai nga lua fe a fe okia pe ye ka ko nga sala e mo fa fetaia Yesu le mala ve ina ko le ola fa va e ala lo maliu le la ma tu spaia o ma fora ka ku va kasima ke riso o mo maliu Yesu ma tu manu malo mer ko ma mo le wa e ko ku ma e foi ma oi amen bye bye. Afa mai ole ola fa va ole mea foa I fua is a gift. E ke le fa kaua. Pa mo le se senga ole mea ka ole mea rofa ma le mea ka ole mea fanga le kaui. Ole kaui le ka ke o nga wa nga lu le ma lope ke nga lu kampangi. O nga peile ole kampangi. La le ole mea ole taui o lau ngalu io e. A ole mea rofa. Ole mea sa wa la ka ku ya ole le ma ko kaui ma ya ole. Me la nga fa Yesu lu mo sa ko. For I fua mai lo fatu le fa va yawe ai a mai le ai ma sa nga luenga ka singa maua a fa mai le mea for I fua e ala I ya ke viso ko fa ka lo fa ta fa o le mea lo fa le fa va por le alo ko anga le loku fai por ala fia se la go lo e ke le maua lo le fa va la mea lo fa mai le pa fela mo a fa pela la ngi o le mea lo fa le mea foi fua le atua if heaven is a free gift e mau le grace o le akua le se mega ko fa mo le akua wa para mo mega paus ava pe o nga ke mo le fa fa fe fela pa pe ke fa mai le akua wala ko ke lo langi ngai fo le euro o mataua e lino I makaua e ka waka ya ba ke ba ka o le pe mai le carrot 14 le ska mai e ka waka ka mai euro I me le kasi le pau e mai sa ka
e fiku su faka la Amerika iska mai au nese vo now imagine ka ka ole o le le if you no lang yesu ala kera kulunga na pa mena merkana le ko okay ka lo ila nga khema ye ke ngalu ke sawo le ola fa ba de la fa ke o sawo le ola fa ba o na togi se la wa fekala a fe la pa fa kulanga me le ko le ngalu nga ke sawo ko nga le kongi o le ola fa ba pa mena le tu le o se apola o stand le ola fa ba o se la wa fekala no ma vinga mo ki ngosa bole lo pena sko fa se fu ba kai ta ka fa yo ka fa e sa se la wa fe esa se la Para mga kaya mo na lo fa kungo ba wa fu amele ele fa ka winga ele que fa mercado que espanhol é fia e não fia o vai aqui vai por vai fu ave fu vai ele fa tau there is no cost you don't have to pay anything to earn heaven there la va faire bo yo ne tolu fa tolu le lima watari atu Yesu wafape atu ya tia e moni o te fai atu ya te oe a le to e whanau le tangata e le mawhai o nei lo e ia le mano le atua wafai mai ni ko temo ya te ia e mawhai e a whape whea o na whanau le tangata ua toe eina e mawhai ea o na toe ofi i le manama o na tina ma toe whanau mai ai au atari atu Yesu e moni o te fai atu ya te oe a whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga e le mawhai o na sao o ia i le malo le atua. Wa fa ngala oi. Ala ku professor lo ia e kala mo mai Yesu vai e ka mai ai lo fa fenga sao le fa. E se al poco la la amele. E le pega fa mo la le caria fa ka. Ma Yesu va fenga sao le fa. Ya que Yesu fa mo fie ia na por me ka wa lo pona gen. E ka wo ko fa ma oi. E ka wo sa mo mai fa mo la lo. Ni digo se mai ngasa fa ko ku le alo le ku ke mo le fa va. Pa lo le upo le tu le vai le upo le ku. Le vai ma le nga. La ku mer conviction le nga pa ye fa mo la lo me sa mo. Ala fa mer ka malo. Fa fe na fa. Ko mo ba malo kinga ko ko ba fa. Mer ka la Jesus. Vale nga ya me fe lo fa lo ya na me ko ele lo se. E sa ora ka la bismaya. Ele mala le chino ideale. Ele kai mama lamba ka fale kingo imele na. Eu vou lá dia fiafi mo ele mai vai que fica fica imele ko. Vai ko ngam le fa fela why where when how. All no office. Ai le kalia ia amele. Mal fa mo la no mali e fo lo loko kalia lo fa alka. Não me Yesu, não por me é por na quem. Eu vou lá mo foi para sulu. Au ila to umo e na talia o ia ma fatu to i lona suafa. Na ia avatu ia i o le manu ia. Ia ave ila to ma fa na o le tu. Ela fa mai na ila to uma na iro. Pa fa ma ka ko usa mai mo mai. The Bible doesn't say those who know him, le ai. Those who receive fair. I. Le fa ma ngel fa ringa to fa por sur mai pa auto tu atu fa to ama o tui. La ku ia sur fa ko lo loko. Kakana lo loko. Filifini na. E ke mo ngan fa ka nga pa nga le na fa solo ko le fa uma yenga i le fa ngole fe ko nga experience fa be awala na fa ku ngela pe ko ke lo tato ya le nga ka ko le lo la ya solo o le fia i boka anga mai ngunga ma o le fia isa ko makwa maka o kio sa wala para vale sa ni amen ka fa asa wa ile ba ko ku ngi sa e fa ba walunga o e fa ba walalo amen sa fia i mo aba fia ka anga Ara ma fifi fai kau kuspaia mai paki o lima. Ola ngasui ala beta la palo sewa ya ke biso ola tangata fongwi. Ka fa kafa fo ka o pe nga ka o dan. Ka kalo ma tangata le o fo, ka kalo ma tangata le o fo. Ka kalo ma tangata le ka fa fo. Mai na la tau Natalia. La fa lo ma le se ba. Fa ko fa ka fa mo fiera. Ava pengele o sa se silo fa le o se ma lo usa. Alors même quand il me me souhaite le faire mon fils appelle moi voilà où il s'est ça où il en fait ah pas qu'il a pas se fait faire ah ça on a fait au local le ça fait yo le na ça va payer oui alors c'est quoi et pourquoi moi peina quand moi fa peina c'est pas combien et que là on fait au fallait dans ta lo fallait ai appelle moi invite ça ça peut aller comme lo fallait ma fa aller ma fa lo mais comment ta ou e talia o ia lo fallait E
ia mela ngale fa Yesu ko ken la ku Yesu fa ko ai akili nga siwale se lo mori la fa ele la fa ku Yesu fa fa la ku ala nga pa ia ole la ngale u pola tu wa ke mi fa lo ngale u pola tu la ka ngale ia le ku lo so ifu mo me nga ke ola e ki fa lo ngale lo ko la ya la ku ia ku la ngale tu la ngale nga pa ia fa mai asa wo ia nga ke fa ilo le lo langi leanga sala he convicts the word of sins. Ya le sira tagata la ki nga pa ile upole kwa ngofoi amawi wa makwa bel wa tia bel fa ku ngofoi upole kwa la fa upalo ma ya le aya le wa ye ho fa be patima ala wa ka kongo le upole kwa la ya ki le fa malo pe fa la amene fa la ka fa wa fa malo fa vai do loko wala stanga ta ki nga la vea wa ka nga la vea la sa fa ila vea la akala pea ay wa ole akas ole kapa ay kasi bale bale muy akasi bale fai kiwa akasi bale fa mo akas ala wala me fa fia ala ka me fe pega se me venga la ilo akwa venga le pea ngai halu fale vaya ku ala bo ilo akwa la bo la ko mai ia lo paso no me isu sei kuro wala ve ala la vea ka ko la vea ye fa ya va lo moral fai mo le vea a pero esa a fela le que fai lo calor falca a fela mo el falca ngale ko ki spese que fa mai me ngale fa le ngo vale lo está nata mira nga mo fa le sole na me ka o fa le wala por español salvation fa ora kama ale o le sanata yo chile yo nga meu the Bible says by grace you shall be saved. Kau ngafah orang ingai. Lepas lalu sangat cari. Falong fai Romans 4 vai verse 4. E que falong longo, la unga le pole tua fa mo lalo loko. Almela le que fai Romans 4 vai verse 4. Afai te tau tino lo ngutu ile li Yesu. Iya, batari tonu ile ngoto. Watoe fatu ina mai e o ia ele atua na ye woti. E faula ina ai oi. Iya baba. Chalo mo fai pusful. Awa o le loto e tau tonu ai e o mai ai a biotonu ma o le ngutu e tau tino ai e o mai ai yola e ke fa ola inga baba i kari komu ilo loko Yesu nga maliu mo e ele nga ka ko ngumura ele se ba Pemaya ka ukingo lo huku believe with your heart and confess with your mouth. Mga mga Yesu fai diko chen. Kau kingo lo hu. Kali kongu ya Yesu and declare confess with your mouth and you shall be saved. Baba. Kakalo bertanga calawa kali fa orkam. Wa mo Yesu ilo wola. Aga sepati mo Yesu live ya. O confess nga fai pongkani mo le. Le sibela fa mong yanang. E ke lo ai do ngal wenga ke sawo lo le fa. Ya ka ko full pangkala sa ko kamakak. Ile ay masenga ruenga, ile ay fa farsa. Pagka ko ka fa farsa pangka. Ile ay full pangka fo ay mi makakamaki bangalo ngoy mi makakamaki. Ile sila ngoy fa me ay ave lungar sakaw. Lungar sakaw nga sawoy, ngal fa mo wala nga fay. Tamay sale. E kina baka wa tonu leta Sala, we are sinners. What justified the punishment? E kung kafiok. Confess na tangatawa sala mo. Wa fi pokolis pangka. May afayo lalo le tu faula ke faula mau. Wa. Jadi ang pangka yi amen. Jadi ang pangka yi fe gilo lang. Al kamay fa ngai. E lo fa mo lalo mo le ku. Ka fa falisa ka fa o le pangta sa di tutamta. Wa pulau tabata. O pula o tamata. Dai ma senga luenga ile ko kuria le fai menga luenga. Mali we lunga fa merkala Yesu o le asoneia ta te fata se ma o ile. Ala. Me la ngawila sa. Le ngalo foi le ka kama kiba foi. Confess with your mouth. Ma o le fa ba simple as that. O le me alofa ko fa fonga mai. O le fa vau o le me alofa. Ele fa ka winga I se kupe. Na fa longa mai la. Pesi lo mo. Ave fela o ngal wenga ri pasta. Fa fela be kupe ya la fo.
Au pleci e fai ma ka ulanga e fai mo le akua. Ma losi le alu whangai ka ka makikiva ma save le akua e kongo le loku. A whera leanga. O ia ngaura. E ke le ngau pe malama le mere ka mere ko le. O ngā ruenga ka whalongo mai. O ngā ruenga ke mawale me ka ole tawi. Reward. O le reward me sa e whaia. Kawi ro ma o ele akua. O le ole wha le mea fo ai fua. Pe whalongo le mai. O le wha le mea alofa. It's a gift. Ka mo le akua ka kusao yawa. Inga wai wha mo lalo me salamo. Pa kua kua ya Yesu. That's eternal life. Sauro ma ngā ruenga. Inga wai maliu. Ai. Pa longo malal me la wha ele akua ya umaruenga. Amo me la wha ele akua ya umaruenga. Momoko ni tatoro foi pesu toro sulima. Ele ngawo ngaruenga le fa malama ko nka kiol mele o ngaruenga me e fa ele ko ngaruenga. Momoko ni tatoro foi pesu toro sulima. Ole afalia ngaruenga tanga taitotas. Iya. Ole afailo fo ye laso. Awa ole afalia le afi ole atofto foi na fo ngaruenga tanga taitotas le afi. Po fa pefea. Afai ole atu maule ngaruenga se tasi na ia tia. Ole amawe ia le tau. Iya. Afai ole afa buina ngaruenga se tasi. E ma na bea. Peita yane ole asao oia ai peo se na ui mai le. Pa fa me ka usa mai mo mai. Au ngaruenga le nei mai e fai bole akua, ma ngaruenga le akua ma tangata ole tua. Ma o ngai so tangata lai ma nga fa pikopo ki o sa tamativa o tangata fanga tangata, ave kupe tangata. All the good works. Are help out tangata fa se pa mo le fale pe alo. Ka buka ku se ngaruenga tangata ma sale sala ko pa oke. All the good works le ke fai mo tangata. Are fa ku spaia. E kofo inga uma lea, ile afia lea kua. There's a fire of God, e teste ka konga ruenga. La bela teste le kua. E teste le meka o le quality na fire nga ruenga po le mauti. E teste le kua me mo le mauti na fire i penga e fire ma le fia iroa. Penga e fire ma le loko mo lalo nga le kua vi ai. Amene. Lenga le ka ua falo nga ka uso. Nga ruenga uma ka ke fire. Make sure mele ka merka la ko fire ai fire se mea fire pese yo la fire ile atua ai leole tangata. Awa e faya ile kua e mo kingoa e mo kawi e kua ku faya fia le kua e mo kingoa e ku ma e sia kila le kua le mo tinga e faya ai ma le nganga nga faya ai pe nga faya ma le loko mo walalo nga faya ma le loto fia pe fa ka faya ka oli al kasi fai ka ulanga ma le oli awa faya ma le fia ilo amen awa faya ma le fia maka mo mo bai e le fai fengo al fia me ka usa ole upole pe fela ngale fa merta la tspaya ai fo ai se me alofa awa ngai no ilo mata me fa ilo ni banga awa fa ai no me alofa ngo fa ilo o ngai mi mikale wala ko ai afa ilo fa me alofa wala kiki o ngai makamuri le o ki ngai lo ko wai ma o ngai si fo no le ka ba la kiki wai makamuri la ko wai mi mika le ki ava le se fe ale bea fa ile me lido amen le pe fa ka fa o le me lido ale fa mai le ku awa le ia fo le ku awe ki armo la tole kasi ala fa ngor ka ulanga la o apulo ya walele pa menor kala kuspaia ole kenya nga ke mawai lo lava tawi ngak kai no ma e mi bika kula uma ang kuwa kula fele kuwa ka lich uma pa maya kuwa ko ngal wenga balongo maya kalau ngal le uma ye ke faya kuwa kula fele kuwa ka lili pa menor kala kuspaia fa ka menge wa ma be safa be afa pega wa kalian fa kama wa mo Yesu pe mai o mumura o ngaruenga kalili wala iso ka we mo o nga sa se sela wala fa yai fa ye fi lo mal se si wala fa yai ya pe fa ye fo le fa ngala wa fa ka ba e ka sa wala la fa ba me pe se istanga ta nabua e nga bosua ba no ka nga bosua amala me ko mo ka fa ngu ko ma usaba a pu por va sumu a ko me ka alo ka fi ya punga le se piko punga mai ki fa lo nga ofua e nga bosua anga mo suele mangero mo yamele o ma i maule o ngaruenga kalili awa fa fe kai wa esawa o ngoa o Yesu le ai fa fe fela pe a misi Yesu nga ngaruenga alo la Yesu ori ko kalili ngaruenga ngau akola le ngol be pa ka fa ngaula ele skama ngaua misi Yesu ko kalili ngaruenga ngau akoa ele se kala fa ka abang yeri ngabe ngau ele skama ngau apelo malis ko inga maka sole ya ya ole ngari fa ya ko ngi men mal mga kule ya upo le ko le fo ko ngoi fa ola ngai tanga tanga o Yesu nga mali usa ko pa ngalo o wala le fa ba ang ko titala nga Yesu au ne yo le ala ko moni male ele ya luwa ku seta si tama pe ale uya ele nga ruma
Ele fa mai Yesu inga luenga, ele fa mai wili ngole loku. Yesu, I am the way, the truth, and the life. Fa ka fa ka vai, mau Yesu, pa ma ngai ma ngal luenga, wa umar keis. Umar keis. Ai a mau Yesu, ai o kinga luenga, e ke sawa lunga, ai la ko maka fu ku fanga pa la. Wa benga la ku purunga, falo mai la. 5 pale lunga, pa mai siwa ngai fiku. So okay. Yang malay ngai au ngalai te kuspa ya malay fiku ai 5 me ka o pale mau kingo ale le ola fa o mela e ka o kawi alo mai la ngol venga le fa I mole ku e longe mela le ka o le kawi fa o mole o le ola fa ba le fa pe ke la kulunga ke le ko me ki fa pale mai o ele ai fa mole o pale o mai e 5 e ima fo nga mo wa ele ni pale o komeki ele fa pe ke mo e ko ngala ki bika ele ma sa me ma fa ya malo pase ya esa po gina lima kala ko yan amen wa ya lo benga me ka lo ko mali lima kala lo mo ko e iba se lo ko ya sa lima kala male e mo ma sa nya fa pengala ba ki fa mele ngala amen le fa ya se furwa ya le ko na imati pa fenga ba lima kala male ko lo ko ya fa lima se lo ba ya ka ko mai mo mai fa e la ku nga yo ko na au me muki male ko se furkala. Is that how God loves you? Ao venga mo le ko ngi afe lima se lau lua ba ya so ko ki o lua afe ko ngeles a ke a ver se furkala ba le ko la sa pa fa ngala parle le ko fa ya ko me makanga le me lo ra ko fa ku fa ngapale le vai mo lo ma ko ngi fe ko o le tulanga mo o tulai ba yali change something paki me kan asangla me vela o le uliva pa wai na le sunga ya mana vinga e o fie liulo ya si uso ya mana te vela mo porta ngata fa ko fa longa vela ngale ngale pak yang fa manga ala mo fa longa tanga ine manga ya o yo longa pa ya ko luma o le belo mo ta fai o le mo le science o le accounting o le maths o le sabo ngale anu luka ngale ko nga mo ka fie le ele manga ya lo nga pa ku fa lo ngata ai maka fu ana fa lo mai la o le pale mo le lo fa va le fa mai mo lu ti mo to fa pe fi ku le valu o le meka o le crown of righteousness o le beka o le pale o le abi o tonu pa ka mai lu ti mo to fa pe fi ku le valu wo tau le lei wai o ya tia o tau sinionga po ta ofi le fa tua o le nei o te wina mo a o le pale o le abi o tonu wow e foi na mai ya tia o I le la vaso e le ali le fabsino a biotonu e le ngata foi ya te au a o ina to umalava o e fia ilona fa ali mai o le pale le ka o le biotonu fa mo le kusigalo fa mo le mai mo mai fa mau le mai la the ground of righteousness e fo a i le ku ai langa fanga o e sa ola le ka o le ola fa pa yainga sa o le fa ngole o langa live a righteous life ba ko la le ka le righteous life e lua ko nga righteousness nga yola le amio kongo le akua fiuti apole ka faselo ma faule ai sakangi kile pule kia wa ole gila amio kongo le akua lo nga lua le meka ole ola in a righteous living e sa ola me fai sa ola fa masingo ma sa fai amele sa ola fa ngo tangata sa ola tuitingo tangata nga yola le amio kongo le akua o bala tala just paia la fa kali meka ole pale ole amio to le fa kali mai pulo fa kali mai Yesu ya po kakal me pe fe mo le pale le amio to akal pele ka fa sa o le olanga fa sa o le olanga yo awal pi o pa le olanga amen lo na lua o le pale lo na lua le ka ko spaial me ka o le uncorruptible grounds por me imperishable ground que le nga o por fa sa mo o le ka o le pale le pala lua mo ko ni choi fa po lo fa lo fi to te le lo ea o e tau sinio ile ala tano e tau sinio malava ila tau ai mau le tau ile totas ia fa pe no tau sinio ile o tau mau o ila tau o e fa i mo fi fa tau me o malava o ila tau foi wala tau fa pe ina ia mau le pala mo fi ia a o ila tau ina ia mau le pale ele pala lava wow o au le foi o fa pe no o mo ele male fa le tonu o fa pe no o tu ile pe o se tu ile matangi kakalo mata te fi mo me ka le pale le pala kakalo mata te fi mo le pale fuyo mo vela samo le pale fuyo e pala ka banga ale pale le pala le falo mai o le pale le fo ya ko le tua tangata e o le meta o sacrificial lifestyle e o la feka ulanga
me pamura le ka kalngoi mo ngal Koi popora ka olo ka dia la sa wai ka wenga ka fai da bala ba ya la vea mai ile kupe la vea mai me ai fai la vea yo nga so so ni mo tanga ta banga le tanga ta la vea fe mala pile chinge fia fia mene abai tanga ta yo la me ka olo fo ai fai ta ulanga o sa i me tinga giving and tithing feeding the people love the people so se ngalu le ke fai yo le me ka le pale ele pala la fa ka mai ko fa ka lo fai lo nei pa fai nei pa pale le pala le mela fakali la ngala fe mai pale pala e no le pale le pala le ka sigio ya ko fakala fa ka fai ya fa ya mal loko fia ubea fa ya mal loko le fa ya mal loko le awale fa ya mal ka wa amene kasi nga me le nga mu ka nga tanga ta ka wa ba mga kampiti le sio so tanga ta ama por kala ko spaya e ke au le tu sama le malosi wa abatu yate oye Lenga le ofa yaku. It's very unfair. Pe ava pelo koke ruafe. Ai ke a verse fuka la ile kwa. E fair tanga tanga lo koke limba suka la ba yasu. Ba haura be mal taifi. Al mena no ke lo koke ke. Al mena ka orea. Le ayu. E ke busu ave be ale kwa. Belo tolu. La uma ko pale. The crown of life ole pale ole ola. Wow. Pale ole ola fa linga do fa pasfulu. Awalama te fefe I mea ole ai tinga ai. Fauta, ole atu ina atu ni o tau I le tia polo, I le fale pui pui. Ina ia tofu tofu ina ai o tau, e poa ma fulu foi, e poa ngati ai o tau. Ia e wha maoni, se ia o I le oti. Ona o a matu lea ia te oe, ole pale ole ola. Ole pale la le ke wha ingoa ina e tau is also called a matches crown. Ole pale lea, mo tangata ia ngau ki wha makulo mo le suafo Yesu. Ko vai mo tanga tanga la la uma ke wa kan kavale inga ses ola fe ke la uma pela ke la uma ma ke wa kawayo ima yo se ki fa la uma se fa la pala la wa ina sa boya al melikato tanga la ko mai bo me wa nga se al me ka mai fa fo mal poto ngal nga le tua ale melikato nga fa fe mai ka ka ngal me tele ko ora ki sa ko bera ke ia mai ia ole poto fo ia mai le tu mana o mi pala ai o pala ia la o le pole aba ole pala le ka ole pala le ole fo ia mai le ku mo tanga tanga ki fa maku ka ka sawa inga o le tanga le le o ko vai tanga tanga ke mio le nga maku sawa inga le ki sia mo ke mio loma susumu istangata o isia mai sa ka fa mo e kuli mo li o ngama ai fa mo makanga fale fo le pese fale makanga o po loma ia ka faila menga pese me ko era ori ko lo kisiang ai familia I mo bli ngai ko ngai pe fu so ngai kisiang ia fa ka ngala la ko ngola ngale le pale le pe fa ngau ke pole pe sa wai ngau so fa Yesu amen pe fa ka fa o te mai Yesu o e ska mai kala ke ero mingi ko le ofisa mai e o ke le fa ola ina o ke lo ku o ke le la be wa ka fa pe o lo fi a ngeru ya mai e le ai ke le la be e mai ma Abu ai baya ka ko nga opua a feles ale ka mai ole maa pongi fa le pui loka vai loka lima ala alanga al meditato ang fala la ko la loka mai ia tato ia le tei mi to e fa fo sistemi tato ngal venga ai na mi le poto mai le tua ai no para pa ka fa ele mga mi para a wo ki pala I frengal venga le la o machu pale lo fa ole pale oli the crowd of rejoicing mo moche saluria no vai posui va no fulu awa se e so macho fa boy ma se fia ma se pale mita ai o tato li o Yesu ke viso no fio mai ele o to vea awa o to lago le macho vi inga mo le macho ole pale oli the crowd of rejoicing pa longo meta to uso pa longo meta ko sisira ba sisira fele se va pa ka kiere mo le pale ole pale le e fo ai le tua e ai la ko e fa pe ka la I do mo fa la inga tangata pe fa ka fare o ka fai ai ko angai kala inga ye fai ole pale la le fa kali mai mo amene lo ngo winga mo ki ngo asa mia ma le fale kua ma pali ima o ma kua I ma wa pale o ka manga ke ni pe fa ka fa au e ia ka ilo ia e ka pale kala Yesu ai mo fa le ia ma ka ngulu le ia ale pale le e pale le ave le ku tanga tawe kala I fina ngalo le soul winning pe fa lo mai soul winning So stanga ta fia win so small akua. There is a crown of rejoicing. Pero kalau mai pe ke mang al pale dia.
Wala ngale kalkalori mai ki musuh kala kala Yesu. Dengan muli, the crown of glory, pale pupura. Oh, wow, sorry. Kafai na uma maya pale, na uma maya pale pe ya bisi wakai. La fa pelesi. Na uma maya pale le sa pale fa lo koi. Wal me ngale ku pule sabe, ngale li vale ngale ngol fa kam. Al me ma kwale ma se me ofo mule. Ole wo kon fem le ya ngai ma ko ye fa maungi de li ma ku maule ku au karboya. Ya la o so pale ole ma ko TikTok kare bel ke. Fale como al melu fai pula Facebook il meli ala le pale amo mo mo pece mtsa pe lima fai po ndo alfa mo mo pece lima fai po ndo alfa Yo tau leo le na fuma moya le tuo ya chou ya tausi ya ima ne loto ai le o le fa tawana wina au fo ine faia ma le fia fai o a o le loto fia au fo ine fa pe o e pule fa sawa ye o to fia ya i o tau a ia fai o tau wa fa wao i le lafu ma boy ia pe a fa ali mai foi le leo ma bosidi alo e maua e o tau le pale pupula e le ma mai lava kalau melu apa ma le pale pupula o fa bela kalau lo lima o le pale le e alu sa i meka o le ma boy o le pale le ave sa o le fai ngal wenga le tua ia fai fe au a fa ya o ngol kuspai o fa ya ngelia o apostolo profeta the shepherds na leva pe fe kau ale ma kau kia le sai male woni pe fe kau fa la ia pa ali usu ia o tau leo i le lafu ma moya le tua o ia te o tau au fe ngal wenga le ko la be fe ko inga ia tausi ia i bea mani loto fa mai a fe ngal wenga ma ko fa fanga la lafu ma moya ave a ko lo loko ai le o le fa tau ana wina au le fosia la lafu ma moya amene au fo le sa me se fe de mo ka ko me au le fosia la lafu ma moya ni me fa amene e mo ki ngoia fai fia ma fai male loko malia me ala e langi ma moya o ma moya ai o ma moya Yesu au fai fa senga la ko au ngi se fai fe au e fai ma ko fai fe au ngi se fa pe e ma moya ma ko e ma liu mai e ma moya ma ko loko o ma moya ha e le sa ma moya ala fai ka le au se furu mai Yesu o au ma moya ala mele e ala pisa mai o maliwa ma moya ma ko e le se ko ma moya e la ba ko ya ko le se ma moya se ka pai saka ele nyau mamoi uso pai o mamoi le o mamoi nyusina ma mamoi uskaria le ke le ngakiliva mai a mau Frankie le ke ele ngi mamoi astanga ta o mamoi ai o ka ko o leo mamoi Yesu nga ma Yesu pai ka si fa le ya mamoi o le ngi mamoi amen fa bra le si mamoi ka fe ale si mamoi pai fa ka fa si mamoi e ha ma nera ka fe usal bele ko pingi le si mamoi e koi mui ele si mamoi amele e koi pek ele si mamoi a fusi na ngai pa ya no e fusi ai uma fole ko si mamoi e inga por kispugi pa fa ka fai o ke fai na me se uso fa mo ma ya tuil me ngai ser mamai au foi nei fai a mari fia fai me e o fa la o ma ko fai fea ma ngai ara ka mo fai fea kalau mo se fea au la ma fai me amene au le suel ben ngal wenga le ku ele ai esa wale ku mai be ya e kire so so mali fu amene e fa kalau fale se fea e so fa be bon la bela so fa be bon ai fu ma so so mali fu amen ya o vele mai mo mai ka ke fi la fi be ya eu fui macoia eu fui aqui eu levo lá a um aí se meu tipo eu levo se minha mãe para moer se minha e aí eu levo cueca uia ele fa pela lenga le tanga ya o melo lo usa pa a um aí foi mal fia fai vamos lá um lá fa ka o mali fi de kiri mo ke kus sa lo la mal se fia mo que le ka o ko mo mai ala wa amia ko lo que fa de calor sim ka ngal mai ya o lo foi fuar ngal o tatalo ele ma se lá ai fua foi ala la ngai pusa pala ka kia mai ku ile ka fa pe ngase fai fea no ko vai akiasi kana ka sa ka mo wanga fa unga ai elia ele se fa unga le pela para fa le fa unga le pela lo ma fo mai mele muri ala manga ai mo mai me ngal wenga le ku le ai fa mo mai uso
A ore loto fia. Vai va. Pai fia na luenga le akua. Ya nga foi moa uma sabia ma te sai. Ya ma ko inga. Ia le ri ya. Ko fakalo fe ka fai e ma ingi ya nga. E ma ingi ya nga. Pale ga lima. Ko falo la pela ka ko pale fai lo merka ko me muri. Tal pale mo mua. Pale le abio ton. Pale lo ngalua. Pale le pala. Pale lo ton. Pale le ola. Pale lo mafa. Pale lo oli. Pale lo ngaliba. Pale popula. Fakalo fa sto ina mre fe au res ko fai. Fakalo fa sto ko mai sole ma ele pale popula la. Au misi mai foi desi fa ala mo sin kas. Kakalo matanga te ke lo ape ya le dua mai upale. Pia le mau se dua pe ake wa. Pi ia le ali. Ave spati mo Yesu le fia. E vai le manga ya. Au nga pale fa longo mai, they are permanent. Ele fade. Ele fake for. Ele se que mi wape wa pale ba ku e kama kafi fo ale pale. Ele se me fa pega de land. E ku mau. Awas me fa pale o le ku le bele o longo le kawi ko fa longo mai. Ele fa pe wala fa pale o me fa pe o ngalo. O le fenga le wa sawa ku le fa va fa pale ai. O le kawi o ngaluenga. Papa malamba le mela o le me fa le. Pe ya ki le ngai o. E ke ngalu fa ma ho amen. Asa ka ki palau ka mo le vi mo le ku. Ka le peis ai mo ingis ke me abre vi mo le ku. Pesa foi o le leo como fai a un mo ele abre vi mo le ni. Agora bela le pesa mai la ku fa mai mai mauro leo que mai pa o le leo la ka fa le mo. Awa bibika. Ngalo mai manga yo pale usa wiele ku mo ka. Ko ya sa ko paki mo Yesu ni fia. Ni ia le. Ka ko sa wiele fia fili. Ka ko let's for your waka ko fa mo pe o ngai. Ka le manga ya. Le fai fia amen. Ele fai a pe fo ye lo ele la ua. Ele la ua uswa fa mo le fai. E ai nga o ya male ku. Ai ke fai male loto fia. Lona lua fai male loto ua ma li. Lona tolu fai se fu le amele. Ole fua te fua ina to e fua ina. Iyo. Ama muia le ku ta to maftanga le fia fina ka te talo.